Horas madihita saluhuna. Adorang sotapuka pertanyangan uikta di bagasan bornginon. Jumolo mahita martangiang di bagas rohatabe. Amin. Marede mahita sian nomor sada ayat sada 1-2. Hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumapa langit dohot tanoon, amin. Mga sahon debata say hamunangan do ulanonota, ngot maho ale pinarhaloan, tarsunggul maaw di buha siang ari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan, sa lehon jala patubu madihami haporsiaon nasitong, tabay mahaporsiaon nami ganup ari, asalam togu, lehon madihami holong ni rohana somar pangasi, asa holong rohanami diho, do didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni rohami mabayan lomo ni rohami. Sayulo may pangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Turpuk dihita pertanyaan di tikion matar surat mai di Markus 6 ayat 6b 110 tajahama marsikat soreng. Laos diliati ma akahutana disaluati mangajari. Dungi di jauh mana 12 jumonok dibuka mamar suruh nasida mar 22 dilehon matu nasida huaso memaksa akadin nahodat. Jala diorai ma bonon nasida manang ahatu godalan, manang roti manang hajut, manang hepeng di hohospe, dah holat tukot. Alai denggando marsipatu hamu, jaladang jadi pakeon muna baju-baju dua ninna. Las didok dotu nasida, ia dung di bongoti hamu jabu, disima hamu mian, pema borhat muse. Molo adong di sini hutan nasoolo majakon hamu, jaladang ditangihon hatamu, tadikon hamu mai, laos pirpirhon hamu manang orbu nalohot ditot muna, bahen panindagion tu nasida. Jadi borhat manasida marjamita, madokon paubahon roha. Jala torobdo sibolis di pabali nasida, lana asitan dimiahi, gabe malum di bahen. Ido sahatna, mertua doakan atu mangihon hatan di debata, jala no peopsa. Amin. Mari de mahita. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuak kamanami nanami rodi sudehita nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Naik pakulingan nih hata ni debata hita dalam paposoro hata patuguh kaporsiaut tadi bagas tabi marhiti jamita pertanyaan sian buku ni panurirang Hesekiel bidudua mamuka sian ayat sada saharu di ayat 5. Jadi didok ibana matuau ale anak ni joloma
ojak kom mapakmu asa makataya tuho. Dungi uju makatai bana tuau bongok matoddi itua tu bagasan au laos di pajongjong au di patu gabe mananginang yau tu ibana nama katai doho tahu. Dungi di do ibana ma tuau ali anak ni jolma au ma marsuruho tu halak Israel tu bangsa akka namang guturi do pa au nang nasida nang upu nasida saya merbalik do sianau rasa sadarion au matongon marsuruho tu anak akka napapir bohi dohot natakang maroha jala dohonomu ma tu nasida buti hatani Tuhan Jehovah ala yang guna sida manang tangi hononna manang dang ay bangso pangguturi do nasida gabe di boto nasida naungadong panurirang sada di tonga-tonga nasida ima sakna hamuak kamanami nanami ro di sudehi tanah punguri son tukso tardok kita do madok manangaha alani situasi nabacai borat nuai ngota dupi jala boy madohonot ta di situasi namasa nuengon dang dau hape ngulu ni jolmai syak kamatiani tunga pala singgip bo ngulu ni jolmai tu hamatiani hinor hon ipanosak sahit namasa nuaing nasipata hita bingung godoron mabiar dakta boto mangalakah mang naropak dia hira nasutuk akka nabi sudi portibion isaran yakka pangubati ala ni gudang yakka namak ngorokon parsahitonna atik pe berusaha do pamaretta lao patureho sudia kana masai alai tongdo di bagasak keterbatasan dang nagabi laos mabiar godorun ganggu khawatir hita alai pos marohatta dang nahurang gajak tangan ni debata lao manugu hita siang gonggoman ni hamatiani dang nahurang gogo tu hatta lao paturehong ngolutta di portibion unang gabe tabba sahita lani biarta unang gabe la tabba sahita alani ganggu ni rohatta alai taingo matotong balga ni holong ni rohani debata nama cetakas di tonga-tonga ni ngolutta unang mabiar ho unang ganggu roham unang lomos roham papos roham tutuhani tuk do debata mangaramoti ngolum manang di dia peho mulu di paluas debata hono yang mangulak kaulamu ulau mai dohok denggan atu si mai parsuruan ni debata papatar ho karajaonna di tonga-tonga ni portibio marhite ulomi molo tung mangulok ko satok kinuaing alanya kapar sahiton nabi nolusmu piako di podomamu jaladang tukko morok manang narupak dia isarana isolasi mandiri unang ganggu jalama biar roham pakilalahon pabenan ni debata di tonga-tonga ni ngulum jala atusima namangula jala namar suara do debata di tonga-tonga ni ngulumi jala ido bainot makatidak ko kabel gaun ni debata tukso di pasob do hita di tonga-tonga ni akan maul na tedupi molo marukil hitalan ni akan masa di portibion kesulitan ekonomi aka pangalahon na hurang na taide di nahumaliak kita disuruh debata dong ngulum papatarhon harajaonna memaritahon habalgonna di tonga-tonga ni situasi
nama saya. Di sude inganat tay manang di dia pehita. Hadir ro debata. Lau mangurupi hita. Dia sido hita. Di pasu-pasu do ngolutta. Idok tu hatta do. Marhite hatta nak bangkitlah. Ojak koma pakmu. Hehe maho. Asa di pature debata ho. Paluas debata makatai. Manorusi roham. Manorusi pikiranmu. Asa daw ngulum sian ganggu ni rohai. Ingot ma. Di pay hut-hut debata do ngulum. Tetaplah semangat. Muaka manami do inanami rudi sudehita. Arga do ngulutta di debata. Tuk soboi do tapar suada. Pangaramotio ni debata. Pabahena ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Atik pehinor honya kanamasa na tado pinuaing. Sipata say di dodoni biar hita. Dang mampu hita mangalakahol lakata. Molo talakahol lakata. Bodo sipata sesong na sopos rohani halak mangide hita. Hirana subuh hita mangyahya kasiahan. Jala muluta bigin waing. Pakor honi nama saon. Torop dongata. Naiko pemulihan. Torop dongata. Naikon pabulik diri. Mangalap gugus ya Tuhani. Tuk duhita. Jala terbibat duhita manang yakuni. Manang gabilang mabir hita lani. Buharun waing ulaning par korhon ni nama saon muse. Saya tabay ruji-ruji. Tabay suku-sukun. Alay laos sita sendiri mangalusi di bagasar rohat tabi. Laos dumutusido turpuhon marsuara. Molo di pabor hatita lao pasahat to barita nauli. Naing maka nauli barita tapabua. Unang gabi barita na pabiar-biarhon. Molo pe di pabor hat debata hita pasahat to barita nauli. Barita nauli na songod dia do tapasahat. Na mga leopos ni roha do. Manang na mga leon haganggun ni roha tuhal. Alay takas do jami taon mga leopos ni roha dihita saluhut na. Dang dipasob bu debata hita. Unang mabiyar hita, unak tahutak kita. Molo tuk petabulus partikyan non waing. Di situasi na maceborat manghihutok kita. Dada nagabi mabiyar hita alani. Toktong mahita marsihohot tutuhat ta para sirohai. Asa margogo hita, asa semangat hita lao madalani nguluon mamereng ngolu. Na dumeng kada petua katikin na neng rong. Di pay hut-hut debata do ngulutta. Argado ngolutta di debata. Nunga di hokop pita. Ditobu sita. Ditobu hita siya gabolisok midosai. Ditobu hita siya rura lingguman ni hamatiani. Di sarihod wa kanarikoti di hita. Datamaru hita madok mauliate tu debata siala saluhut nai. Nunga di jauh hita gabi anak konna. Nunga gabi sakabona hita roh debata. Buhado hita patuduhon ngolu nang sakabona hita roh tuhatai. Sada dipangido naik takas hangulu honota. Persuruan ni debatana tu hita marhiti hatana. Molo nang dijauh hita gabi anak konna dipilih hita gabi anak hasudunganna. Naik parbue honota. Aka hata nang tabigi. Hata nak tajalo siya Tuhani. Parbue manang hataridani pajawoni nang takas pakilala honot tajala patudu honot tamarhite ngulutta. Nuaing bohado hita mangargahon pajawon ni debata. Bohado hita mangargahon silelo ni debata narong di hita. Unang maniat tapat cuasaehon dakta argahon saluhu nai. Alay takas mata argahon. Sude nanileo ni debata tu hita jala pakiot ta may mamuji pasangapon. Debata.
hataridani ngolu nang mangargaho pajowoni, hataridani ngolu nang mangargahon sileo-leo ni debata. Iko patudunon nang ngoluna natakas di baga sa kaporsiyon na tugu, di baga sa pakirimon natakas, dohot di baga sa semangat. Muluargado ngolutta di jolo ni debata, boharo hitanang mangargahon ngoluttai di portibion nang diadupan ni debata. Hamu amanami nanami ahang kinaposo bulung rodi sude hita tahe dang macari tu hatta lau memperlengkapi ngulutta tok tongdo dibongoti toddini debata ngulutta jala toddini debata do hanguluhonot molo naktakasitamian ditoddini debata tuk mangulutta lau payason akat toddi na asing namia di ngulutta toddi biar gangguni roha toddi konsumerisme dohot toddi nasing natuk mabay susah ngulu ni zolma ala nunga digonggomi toddi ni sibolis ngulutta gabedang bersinar hita gabedang marsinot dan ngulutta alay ngolu nang pinakulingan ni hata ni debata gabetuk jala margogo doi mangadopi mananga HP patuduo ngoluna na marsinot dan ala nunga digohi toddi ni debata ibana patuduhom mangulum naung digohi toddi porbadia halak naung digohi toddi porbadia ikop takas doi patuduhon parbueni toddi songna di Galatia 5 ya dong halabohon pakirimon haserepon dot akan asing hamu akadong asa porsiaon ditugi hodong ulutta asa takas hau duhot talau mangadupi jala mangulah persuruan itu hani setia sudedo hita mangatusi hata setia satia uduk rade jalau kapsian nasaroha kesetiani manueng maul jupang di ngulu ni hacol maun ala memang godang gojol mau mado ikos setia ikos uduk HP dung didalani situasi gabe munggil rohana ido naeng dohonon marhite turpuhon ngolunya kana porsea nama katidak ko setia ibana tu debata ikut terus de setia sampai mati setia sampai akhir nek takas ngulutta di baga sakasatiaon satu partikianon manang nasongod dia petadopi daolo do uju di bagasan pangujunan uju di bagasan hamol ngulutta munggil rohatta ahap taulahumma alay neng arga dihita marhite na tok kita satia ngulunya kana porsea nang makilalahu basa-basa ni debata nama cebalga di nguluna mulo pidi patujolo hita gabe na posona di pabor hatita tu pertibion di patuk gogot tamangulak kaulau ni taulahum mai do denggan ikut takas mahau duhoni kesetiani tadi dari ngulutta unak setia tu pertibion unak setia tu akan nagugu ni pertibion alai setia mahita tu persuruan ni Tuhani molo disuruh kita borhat makubes yak kana denggan jala taingok ma labas do rohani jahuba majalo ngulutta
atik pesipata manudda hita atik pesipata munggil rohatta alai na takas songon naniado panhi bangsa Israel jala takas doi di pahutiu panhuri rang Hesekiel saya toktong domar pangulahi rohani debata dingolu niakan hina holonganna didok ditrupuk tahun ale anak ijolma ima patuduhon sifat doh pangalahon ni hajolma na patuduh keterbatasan nagok kekurangan dangau na boy terpangasah kita terbatas dongolutta atik pisipata jolma ijo jot mangasah guguna si pangkaron alai danga dong natuk mangasah guguna di portibion songonido di dok si Hesekiel nagalei bana nagok hakurangan iban alai di parar debata ngoluna gabe naposona jala di siro debata hadir memperlengkapi ngoluna gabe mampu ibana paturuk kabel gaun ni debata marhite pelayanan nai next songoni ngulutta di tonga-tonga ni hagaleot tai di tonga-tonga ni ketidakmampuan tai di situ hatta lau marguguyuk kita. Dada gugut tamanang hamalotta. Nani ida ni debata. Alai di ida debata hauduhot tai kesetiat tai. Ketulusat tai. Lau mangului persuruoni. Jala di siro hita di bohwan. Alani radi mahita saluhuna. Rotu adu pani debata. Marpangulahi dorohani debatan lama calo hita borhak mahita bamarita huna belagau ni debata marhite situasi na tabulus nuaing mulai disuruh hita marbarita nauli nang borhak ngulutta gabe sinodang tuna humaliak kita tua kadongatan na di bagasa kagaleon tua kadongatan na di bagasa parsahiton tua kadongatan na di bagasa parukilon borhak mahita pasahato barita akan nauli sian hatani debata unang gabi sumurut ringas ni rohatta di pargugui debata mahita salu nai pos marohatta salu na digugu ni debata amin debata manami marhiti Yesus Kristus mauliate Tuhan di sudiri ngadi basam nungatari parhatam tung ngulu nami boy mehu parboyhok kami marhite ngulu nami ganu pari Tuhan patau ngulu nami gabi peduli Tuhan mulia kami utangnya ko kami todo pamu bangsa nami na mengadupi hamaulun na ngalani penyakit virus corona pasu-pasu jala pargugui dangadong na setar patu paku karuas ni huriam bangsom talumobi akadongan nami di nahumalia kami na marukil nuaing leo pos ni roha leo gogo dao siap biar do agak kunir tu do tuat paku patureho ngoluna homanamian di tonga-tongan yak kainganan nabi Tuhan pasu-pasu akapak beson nami Tuhan saat di homa ngoluna nami mangasaho Yesus Kristus Tuhan nami asiruham amin marede hita sian 660 Martangyang Mahita. Bapa di dalam surga, kami kembali Tuhan menghadap hadirat-Mu. Kami bersyukur Tuhan untuk
firman yang sudah disampaikan. Kami percaya Bapa di dalam surga, firman-Mu yang disampaikan boleh menguatkan, boleh menghibur, boleh menegur setiap umat-Mu yang pada saat ini Tuhan Yesus mengikuti ibadah streaming. Tuhan, berkati hamba-Mu yang sudah menyampaikan firman, tambahkan hikmat dan kebijaksanaan. Dan Bapa di dalam surga, kami juga tetap berdoa Tuhan untuk kegiatan kategorial ibadah gereja kami Tuhan. Sekiranya Bapa di dalam surga, kuasa-Mu yang nyata itu Tuhan, meskipun Tuhan ibadah kami lakukan secara online, tapi kami percaya Bapa di dalam surga, kuasa-Mu Tuhan tidak dapat dibatasi oleh apapun. Dan kuasa-Mu Tuhan akan sanggup Tuhan menjamah, memulihkan setiap umat-Mu Tuhan. Oleh karena itu Tuhan Yesus, berkati Tuhan setiap Tuhan sarana Tuhan Yesus yang kami pakai untuk memuji dan memuliakan Engkau saja Tuhan. Dan Bapa di dalam surga, kami juga bersyukur Tuhan untuk anak-anak kami yang sudah boleh tamat Tuhan sekolah, baik dari SD sampai SMA Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan Yesus, dan kami juga meminta di dalam nama Tuhan Yesus, Kau akan memberkati Tuhan anak-anak kami ini Tuhan, untuk melanjutkan jenjang sekolah yang lebih tinggi. Engkau berkati Tuhan, baik Tuhan mau masuk SD, SMP, SMA dan universitas Tuhan. Bahkan Tuhan Yesus yang hendak mencari pekerjaan, maka kami meminta di dalam nama Tuhan Yesus, Kau akan menyatakan kuasa-Mu Tuhan atas umat-Mu Tuhan yang berseru di dalam nama-Mu. Dan apabila Tuhan ada umat-Mu Tuhan, anak-anak Tuhan yang Tuhan Yesus belum memiliki pasangan hidup, kami percaya Bapa di dalam surga, Engkau akan memilih Tuhan dan menentukan teman hidup yang sepadan, yang seturut Tuhan Yesus dengan kebenaran firman-Mu Tuhan. Oleh sebab itu Bapa di dalam surga, berikan hikmat Tuhan kepada anak-anak-Mu Tuhan yang meminta di dalam nama-Mu. Dan kami juga Bapa di dalam surga tetap memohon belas kasih-Mu Tuhan untuk setiap umat kami Tuhan, secara khusus Tuhan umat-Mu, ruas-Mu Tuhan AKBP, baik Tuhan yang dari anak-anak, remaja, tua dan lansia Tuhan, yang sedang mengalami satu sakit penyakit Tuhan karena virus corona Tuhan. Maka kami Tuhan meminta di dalam nama Tuhan Yesus kesembuhan yang daripada Engkau Tuhan. Seperti Tuhan firman-Mu, mintalah maka Engkau akan mendapatkan. Oleh karena itu Tuhan, kami memohon belas kasih-Mu, bahwa Tuhan Engkau adalah Allah yang memiliki kuasa bumi dan di surga Tuhan. Berikan Tuhan Yesus kesembuhan, sebab Bapa di dalam surga, kuasa-Mu tidak dapat dibatasi oleh apapun. Oleh karena itu Tuhan, mari Tuhan lawat anak-anak-Mu Tuhan yang sedang terbaring Tuhan, yang sedang isoma baik di rumah Tuhan, di rumah sakit. Kesembuhan yang daripada Engkau sendiri Tuhan Kau nyatakan, supaya Tuhan umat-Mu Tuhan seperti firman yang sudah disampaikan, boleh Tuhan bermegah, boleh Tuhan bertanggung jawab atas kehidupan yang sudah Engkau berikan kepada mereka, agar mereka semua Tuhan boleh bersyukur, bersuka cita di dalam Engkau, memuji, memuliakan Engkau Tuhan. Secara khusus Tuhan Yesus, untuk week 7 Inang Sintua berupa Saribu Tuhan Yesus, dan keluarga Tuhan Situmorang Boru, Hombing dan anaknya yang sedang isoma Tuhan, lawatan-Mu juga kami percaya Engkau akan nyatakan atas mereka. Dan Bapa di dalam surga, untuk bangsa dan negara kami juga percaya Tuhan, bahwa Engkau akan menolong Tuhan bangsa dan negara kami ini. Sebab kami percaya Tuhan, kesejahteraan bangsa dan negara secara khusus kota kami ini Tuhan, adalah merupakan juga Tuhan kesejahteraan kami umat-Mu yang sudah Engkau tetapkan untuk kami tinggal di kota Bandung ini. Mari Tuhan berkati secara khusus Tuhan hamba-hamba-Mu Tuhan yang melayani Tuhan di gereja kami. Tambahkan hikmat kesehatan kepada mereka Tuhan, supaya Tuhan mereka boleh Tuhan melayani kami umat-umat-Mu. Terima kasih Tuhan untuk ibadah pada sore hari ini. Kami percaya Bapa di dalam surga, kuasa-Mu yang nyata itu akan memenuhi kami satu persatu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Marede Mahita,
Siat buku logu nomor 671 hut papungu pelean. O 7. Tatangnya koma peliata. Ale de bata manami nadi banu agijang hodo haroruan isaluhut. Sileo-leo nadengga do na solibasa na moliutus. Upasatami masian na nilomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulok karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gudang isileolomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mangiduhom mahita ditangyang na pinudahon itu hatta. Alia manamin na di banu agijang. Saya pinurbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saut malu meniroham di banu tongon songon na di banu agijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon Panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami. Unang kami tugiwan tu pangucunan. Palua mamamisian pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodia sangapon saliling-nililingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Kolongi rohani de bata ama. Parsaurani todi porbadia madongani. Mamasu masuamu salutna olak ni rodi saliling-ililingna. Amin. Horas mari hita saluhutna